pozwolę sobie przeczytać. Składam Ci, Jasiu, swe podziękowanie za serdeczną przyjaźń i nasze spotkanie. Na wieczorze literackim w studzienickiej sali, gdzie wszyscy z uwagą Twych wierszy słuchali. Także pięknych gawęd, z którymi nas bawiłeś i już od dnia tego często z nami byłeś. Pisałeś swe wiersze wciąż o każdej porze, czy to nad jeziorem, czy w polu na ugorze. Wszędzie znajdowałeś temat do pisania o leśnych zwierzętach, ptakach i ryb w braniach, o pięknej przyrodzie, która nas otacza i o losach ludzi, które Bóg wyznacza. Kiedy spotykałeś biednego człowieka, dawałeś mu pomoc, nawet gdy na nią nie czekał. Bo Twe serce, Jasiu, było tak wrażliwe, że czuło z daleka losy ludzi rozpaczliwe. Dziękuję, że wenę swą mi przekazałeś, jak przez długie lata mi obiecywałeś. Życzę Ci nagrody u Boga naszego za Twe wszystkie trudy i szczęście u Niego. Dziękuję bardzo.